Adi sama Bang Judi. Agiah pasalihan, tengok lagi. Ini airnya lumayan jernih karena ada orang nambang di atas, ngambil pasir ya. Mantap, guys. Aia, aia, kita lihat. Dalam aia, dak? Bang, kita lihat aia, Bang. Iya. Ini bagus, eh. Apa, Rahman? Ya, dah, awak tapi dalam, Bang. Bang, tapi dalam. Mana ni? Ha, ha, mana, Bang? Oh, mereng, mereng. Oleng, oleng. Woi, ampun. Akan sampai kami ke lendeh. Banyak lah. Berapa? Berapa tu tuan sudah? Kapalo lu. Ha. Dak bisa awak ni. Sakik kapalo ko awak. Wah, pandek aku tu. Dia copet lah, kan. Cari batu tu, kan. Gas, gas. duo. Lah, tiga, dua, satu. Wah, panik, wah, panik. Lama, lama. Dangkek. Hei, gacor, wah. Antik dulu, antik dulu. Kok kayu, tongah. Anjir. Bantuak dangkek. Indak, anjir. Indak, ya, Pak. Jan aja mumbang, awak. Ya. Jan mumbang, awak. Ya. Wah, panik. Wah, panik. Akan kami tolong, ya. Abang tinggi. Tinggi. Lamo ni ke kocak dah. Ayo, Daniel. Ah, cubolah daripado indak. Apo yang situ, onang pandai, onang raya. Aduh, kasihan. Oh, indak kau. Apa ni, Bang? Sorry, Bang. Di siko ndak tahu doh. Ndak tahu doh yang tanah mah. Editan je lah main. Iya, 50. Murah betul. Onto ko palo kali. Iyo. Tadi itu takana tadi. Lah siap isi minyak. Wah, woi, angkai batu ko lah. Wah, angkai batu ko lah. Wah, angkai batu ko lah. Tante, ayo tante. Tante, ayo tante. Manyo, manyo. Ah. Inyo pandai lah nang gaya banyak. Lem, ah. Lah. Cai! Lah, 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 lah. Tangkok, tangkok. Ada baco tadi deh. Kagarian ni. Banyak lah. Politik kaki. Woi. Woi, cabik lo kaki ang baliak, oh. Sampai jam. Sama-sama kawan. Jangan ngobrol sih ni. Ngobrol sih ni. Digigit dah, lobster. Digigit dah, lobster.